Ẹdo, Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ o. Itu Ẹdo hia fẹfẹ, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Wa hia bẹdẹ nẹ, wa bu owiẹ vbe ẹvbo ne uwa ye, wa ba avan vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bu ota vbe ẹvbo ne uwa ye, dọmwadẹ ẹvbo, dọmwadẹ ẹvbo, dọmwadẹ ẹvbo. Ọkpẹn Osanobua ye uzọla ọgbọn na ghi vbe la na, uzọla ọgbọn na ghi vbe la na, sokpan ẹre na, a vbe ya mu uki ọghe ọgbọn vbe hẹn, uki ọgbọn a vbe mu hẹn ẹre na, uki ne ogie ehan ọghe ukpo na, a mu hẹn ẹdẹ nẹ ẹre na. Uyi ọghe Osanobua na vbe rhie ẹdagbọn ima vbe do sẹ ọre o. Ẹhẹn, ma vbe ghọghọ, ma vbe kpọnmwẹ Osanobua yi ọbanban. Ẹhẹn, wa hia fẹ ni rre owa, ẹhẹn, vbe emwi hia ye hẹ vbe owa, wa hia fẹ ni rre isi, vbe emwi hia ye hẹ vbe isi, Ẹdo hia fẹ ẹ i tuẹ o. Ẹhẹn, ọtẹn mwẹ Richard Osunde, ọbokhian, wa ka vbe a rre, ọbokhian. Ẹvbo hia fẹfẹfẹ ni rre owa kevbe ni rre isi, wẹ ne I nẹ mwẹ uwa, ka nẹ mwẹ uwa nẹ, vbe emwi hia ye hẹ, de wa maa, de wa maa, de egbe rran uwa, de egbe rran emọ kevbe amwẹ, de egbe rran ọdọ kevbe emọ. Ẹvbo ne uwa ye, ọ furre, de ọ furre rrọọ. Ẹhẹn, ẹki ne uwa do, ẹki ne uwa do, de ọ vbe maa. Emọ ni hia fẹ, de wa gba aro ghe iran vbene ọ khẹke. Ẹhẹn, de iran ye owa iruẹmwẹ, iran tie esuku, iran yo. De emọ ni hia ye esuku. Ẹhẹn, a i ghi iran gha gbe ọgọdọ obọ lele ẹvbo khian o, iran gha ye esuku. A ghi ma iran emwi vbene ọ khẹke, vbene ọ khẹke. Ebe nọ a i dẹ ne iran. A rhie iyobọ ne iran, ne iran miẹn eke na ru ẹbe o. Etẹn mwẹ Etiosa, ọbokhian o. Jackson Jazz, ọbokhian o. Ekẹn ni rre owa, a rhie iran ha tota vba, but iran ni kẹ iran do deba uwa o, ne ọ tota o. Wa gia rhie erhunmwu ye Osa na ya suẹn o. Iran wa Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ma nẹ do, ma vbe sẹ emwa na, ọvan na, ma do tọ ọghe do. Uwẹ si Osanobua ne erha vbe ne ọ vbe rhie aro ma vbe do sẹ ẹdẹ nẹ. Ọ ghi vbe do ka vbe uki ne ogie ehan vbe ukpo na. Uwẹ sẹ. A la owa o, a la dian o, a ye ugbo ta ye ogo, a kha da wẹ ya ye. Uwẹ sẹ. Iyobọ wẹ, afiangbe wẹ, ẹfo egbe mwa o. Ne ima vbe ruẹ na, ne ima ta na, lahọ gie la mu orhiọn la ma ekhọe. La gu mwẹ si Ẹdo ne ẹvbo mwẹ koko. Gu mwẹ rhie iyobọ ne dọghe ne a ya rẹn ẹmwẹ ne ima ta. Gu mwẹ rhie iyobọ ne igbama kevbe ivbiorre ne iran rẹn na ta. Ẹmwẹ ne ima ta, ibude ne ima ru kevbe ẹmwẹ Ẹdo ne ima ruẹ, gie a mwẹ emwi ne ọ demu vbe ẹdagbọn dọmwa dọghẹ. Afiangbe wẹ ima gualọ o. Ma ghẹ lu ẹre ne afiangbe ni, uyi gha wẹ, ẹkpẹn gha wẹ Osanobua. Ẹ i ma nọ ẹdẹ nẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Isẹ. Wa hia bokhian o. Ẹdo hia nọ rre, wa bokhian. This is Ibude. Ibude Edo Counseling Hour. Edo Counseling Hour. This is the hour we bring counsel to our Edo people. Counsel regarding anything at all about the affairs of this world, how we go about them. Ibude, ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo, ẹ a ye na. Ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo. Ibude, a miẹn emwi ne a na miẹn ibude. A miẹn emwi ne a na miẹn ibude. Ibude ọghe emwa agbọn, emwi ne ọ khian vbe agbọn. Ma rẹn do ye ẹkuata Osanobua ya rhie ẹre ladian, na miẹn eke na rẹn vbe na lẹ emwa agbọn hẹ. Today's counsel. Today's counsel is build your character. Build your character. Today's counsel is an admonition to encourage us individually to sit back and to work on building our characters, our way of life, our dignity, our integrity. Yeah. To build a name for ourselves. It's a challenge. Build your character. Nobody else will build it for you. You take responsibility to build your character. Whether you be a man or a woman, whether you be a youth or an adult, it is a one singular responsibility in our lives, your life, my life, to build our character. Build your name, build your integrity, build your dignity, build your personhood, who you are, how you want to be. Nobody else will do it for you. Many of us are good at blaming other people for everything, everything. We want to blame government for this. We want to blame politicians for that. We want to blame our parents for so, so and so. We want to blame our teachers for so, so and so. Good. You may have your point. You might be correct in what you are saying. But beside all of that, apart from all of that, you build your character. You can be true in some of your allegations. You can be true in some of your beliefs. But what we are saying is, in spite of all of that, you still have your responsibility to build your character, to build your name. Ibude ọghe na. Ibude ọghe na. Wẹ mu agbọn ruẹ mudia. Wẹ mu agbọn ruẹ mudia. Uyinmwẹ ruẹn, wẹ mu mudia. Emwi ruẹn, wẹ mu gbọọ. Usi ruẹ, wẹ mu gbọọ. Ahọnrhe ruẹ, wẹ mu gbọọ. Ne imuohan ruẹn, wẹ mu gbọọ. Ma hia fẹfẹfẹ ne ọ rre uwu otagbọn, dọmwa lọghọ mwẹ okhuo na ne ọ gha gbẹnnẹ egbe ẹre. Oko! Ẹvbo hia fẹ ne ọ rre uwu otagbọn, dọmwa lọghọ ma hia fẹ okpia kevbe okhuo, eno wan ke ọvbokhan, ọmwa okhuo na, okhuo na, okhuo, okhuo, okhuo na ne ọ khẹ ruẹ. Ne u mu agbọn ruẹ mudia, agbọn wẹ, ọghe ọmwa vbe, ọ wẹ, ọ wẹ, agbọn wẹ. Agbọn ruẹ na kha tie agbọn ruẹ na, eni ọghe ọ wẹ, usi ọ wẹ. Ahọn rre o, ọ wẹ. Wẹ mu ẹn mudia, wẹ tobọ ẹn mu ẹn mudia. Wẹ tobọ ẹn mu ẹn mudia, ọmwa vbe ra mu ẹn mudia nuẹn. Ẹmwẹ vbe sẹtin rhie iyobọ nuẹn. Sokpan wẹ tobọ a mu agbọn ruẹ mudia. Erha sẹtin rhie iyobọ nuẹn, iye sẹtin rhie iyobọ nuẹn, ọtẹn sẹtin rhie iyobọ nuẹn, ẹvbo sẹtin rhie iyobọ nuẹn. Sokpan wẹ a mu agbọn ruẹ mudia. Abọ ọmwa dee a rhie, abọ ọmwa dee a yayi, emwi ne ọ rre ọmwa ekhọe a ru. Ẹdo! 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 Ke ikpia kevbe ikhuo. Mu agbọn ruẹ mudia. Ke ikpia kevbe ikhuo, dọmwadẹ mu agbọn ruẹ mudia. Mẹ rẹn wẹ, emwa eso rrọọ, a te tọ ọkpa te eva, ọ gha ta wẹ, erriọ irẹn ru ne emwi, eni iye irẹn ru ne emwi. A te tọ ọkpa te eva, eni avbe politician, iran ma ru eni nọkpa. A te tọ ọkpa te eva, eni Nigeria, i vbe tighi ua. A te tọ ọkpa te eva, eni teacher ne ọ ma iran emwi vbe sukuru, eni ọ ma ma iran emwi ẹse. Ughughan, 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 agbọn te emwi ne a ya ru ẹse. A rhe miẹn wu wa ghẹ ẹmwata ta, sokpan wẹ tobọ uwẹ, wẹ mu agbọn ruẹ mudia. Oko! A rhe miẹn ghe emwi ne u kha re ẹmwata rrọọ, a rẹn vberriọ, sokpan iyeke ọnii, wẹ do wu, wẹ do mu agbọn ruẹ mudia. Ẹre na gha kpẹ, ẹkpẹ ẹguae na gha kpẹ, arriọba na gha kpẹ, lalamila, ẹ o, dọmwadẹ ghẹ mwẹ okhuo, dọmwadẹ ghẹ mwẹ okhuo, dọmwadẹ ghẹ mwẹ okhuo, ne ọ mu agbọn rẹn mudia, wẹ mu ọghe uwẹ mudia. A miẹn iran ne mwẹ emwi ne ọ si ọmwa ghe odiekhie vbe agbọn rẹn. A miẹn ẹghẹ ne a vbe a miẹn wẹ uhunmwu otagbọn na, emwi iran fẹ wa gba vbọ, eya fẹ ye rhiẹnrhiẹnrhiẹn, eya fẹ ye mosemose. Ẹ o, ẹ o. A zẹ egbe vbe obọ ọlọghọmwa, a zẹ egbe vbe ukpokpo, ẹ i wegbe lare. U biẹ ne hia ghe okhiẹ, u mu dia ghe odiekhie wẹ, wẹ mu agbọn uwẹ mudia, wẹ mu agbọn uwẹ mudia. A ma ye ni kha wẹ, ogho khare, agbọn eso emwi ya ma, emwi ya ọ te de fiọ nuẹn, ẹ o, ọ de fiọ o, ọ ma de fiọ o, dọmwadẹ ghẹ mwẹ okhuo, ne Osanobua, ne Osanobua mu khọ ẹre ne ọ gbẹn. Okhuo ne Osanobua mu khọ ẹre ne ọ gbẹn, ne okaro na, ẹre na wa khin wẹ, dọmwadẹ ghẹ mu agbọn rẹn mudia. Ọmwa vbe dee do mu ẹn mudia nuẹn. Ọmwa a ti rhie iyobọ nuẹn, sokpan ẹ i ye ọmwa mu ẹn mudia nuẹn. Wa vbe bi iyobọ na rhie, ọ mẹ ẹwaẹn ẹ wẹ khin, ọ na si ẹe vbe gele vbe khin. Wẹ mu agbọn wẹ mudia. Ke dọnwẹn, ke ihọn rre, ke ikpia kevbe ikhuo, ọ hia ghẹ o. Okhuo ne Osanobua fiakhẹ ruẹ, ọre ne u mu agbọn ruẹ mudia. Wa mu ẹn mudia, evba khian na gha mwẹ eni, okpeni. Wa mu ẹn mudia, evba khian na gha mwẹ uyi. Wa mu ẹn mudia, evba khian na gha mwẹ usi, usi ne ọ ban, usi. A gha hẹn usi ruẹ rre. Wa mu ẹn mudia, evba na gha mwẹ imohan, ne agbọn hia gha rhie ọghọ nuẹn. A mu, a to ohan ruẹn. Ẹhẹn. Ọmwa rhie obọ nuẹn, u na wẹ, u na ya mu agbọn ruẹn mudia, ọmwa si ukhin. Ẹdo wẹ, abọ ọmwa dee a yayi, emwi ne ọ rre ọmwa ekhọe ẹ a ru. Abọ ọmwa de a yayi, emwi ne ọ rre ọmwa ekhọe, a ra ru. Emwa bun ne a bu ẹre ude, ne ọ ma lu ude ne a bu ẹre, ne iran ma agbọn mudia. Agbọn mwa ke ọmwa na kulo ẹdẹdẹ kpẹre, agbọn mwa ke ọmwa na kulo ẹdẹdẹ kpe arriọba, agbọn mwa ke ọmwa na mu ọmọdé fiọ ẹdẹdẹ kpe ebaba kiri ye. Ẹo, ẹo, danmwẹ ọghe ọ ma agbọn rẹn mudia. Eo, eo, eo. Wẹ mu agbọn ruẹ mudia. Ude ẹdẹnẹ, ọghe ẹdẹnẹ, ọ vbe ke ne a na miẹn ọre do. The counsel of today is taken from the word of God, taken from 1 Corinthians 15:33. 1 Corinthians 15:33. Bad company corrupts good habits. Bad company corrupts good habits. This is a severe warning that comes from the Bible to all humanity, everybody. People are willing to build characters. They are willing to build their lives. But many of them are strayed away from the path of righteousness. Many of them are strayed from the path of holiness. Many of them are strayed from the path of good habits. People are strayed from the path of good manners. People are strayed from the path of good character because of bad company. Good character can be built with a little effort, but people are strayed from good character because of the bad company that they build. Many efforts are wasted. Many people's efforts to build good character, they are wasted because of the company that they keep. Bad company corrupts good habits. A very large percentage of people on this earth, they have not been able to make it to build their good characters because of the company that they keep, because of the people they follow, because of the people they listen to, because of doing what other people say they should do, not from their own conscience, but from what they hear. And what people say, what people hear, they are mostly evil. Most of the time. People follow bad characters. They follow bad characters to work. They follow bad characters in school. They follow bad characters in neighborhood. They follow bad characters in good company in the school they go to. They follow bad company in the job they do. They follow bad company in the politics. People, when they are going to vote, they follow bad company to vote, and they vote the wrong voting. And they expect good. They expect good. You cannot change night to day. If people follow bad company, they will expect bad results. They will expect bad reward. For whatsoever a man soweth, that he shall reap. Bad company, they will reap bad results. They will reap bad reward. Thou shalt not follow bad company. If you want good in this world, don't follow bad company, because they will corrupt your good character. Don't listen to bad people, because they will make you bad. Build your own character. Don't listen to evil people, because they will make your ways evil. Too many people, they spend time, they spend energy. brain, they spend their intelligence in following the wrong way, and they are expecting good. How can it happen? How can it happen? You cannot sow corn and expect to reap apple. Bad companies, they corrupt good habits. Whether we are adults or whether we are students or whether we are children, is the same thing. And parents should put their eyes down to make sure that their children are taught to avoid bad company. Yes, sir. Parents should make sure they monitor the company that their children keep. Whether they were in elementary school or in high school or in university, whether they are still in Nigeria or they have traveled abroad, it doesn't matter. We parents, we adults, we leaders, we need to be the parameters of our people's conduct and let them know that there are boundaries between good and evil. Bad company corrupt good habits. All good people, they have been corrupted because of bad company. Many good people, many good people when they were young, many good women when they were young, many good men when they were young, before they become adults, they have been swayed from good way of life, good thinking, good work, good manners. They have been swayed unto bad life. Good manners of good speech, good manners of good respect, good manners of hard work, good manners of truthfulness, good manners of trustworthiness, good manners of honesty, good manners of prayerfulness, good manners of obedience, good manners of charity, good manners of love. Many good people have been swayed from what they were given by their own parents and grandparents to the evil way of life because of bad company. Many good people's lives have been ruined because of bad company. See what the Bible says. You can't beat it. You cannot beat what the Bible says. Ọse dan, ọse dan, ọ rhia uyinmwẹ esi. Ọse dan, ọ rhia uyinmwẹ esi. Ibude ọghe ẹdẹ nẹ, a miẹn ebe Kọrintian ne okaro uhunmwu ikesugie, uviẹn eha yan agbọn. Ẹmwẹ Osanobua, ọ mudia khẹ ma. Ọnii ibude ọghe ẹdẹ nẹ. Ghe emwi ne ẹmwẹ Osanobua khare. Ọse dan, ọ rhia uyinmwẹ esi. Emwi ne a wẹ ne a guan kan ẹre na ọre wẹ, wẹ mu agbọn ruẹ mudia. Wẹ mu agbọn ruẹ mudia. Wa i ho ne u mu agbọn ruẹ mudia, ghẹ u lẹ ne ọse dan. Ọse dan gia mu agbọn ọmwa mudia vbe Israel. Ọse dan, iran kue ne iran ru emwi esi vbe Israel. Ọse dan, iran kue ne a la odẹ ne ọ maa vbe Israel. Emwa ne ọ ho ne ọ mu ẹdagbọn iran mudia, ọ i lẹ ne ọse dan. Oko, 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 ọse dan, ọse dan, ọse dan, ọse dan. Okpia nọ o, okhuo nọ o, ọre ne ọ wanrẹn nọ o, ọre ibiẹka nọ o, ọse dan rre hia. Ọse dan rre hia. Ọse dan ọre school ne okaro ne a tie elementary school. Ọse dan ọre school ne ukpogieva ne a tie high school, secondary school. Ọse dan ọre school ne ọ ye osẹ ne a tie university, ne a tie college. Ẹ i re emwi esi ọkpa rre agbọn na. Esu ọ la wẹ orhiọn ọghe emwa ne ọ bun. Ne iran do gha yin vbene esu yin. Ne a sirra ẹre ru emwi esi, a sirra ẹre zẹ iro esi, a sirra ẹre winna iwinna esi, a sirra ẹre lode esi, a sirra ẹre ta emwi esi, a sirra ẹre, emwa ni bun ne ọ te mu sọre, emwa ni bun ne ọ te bu ẹdagbe iran mudia, emwa ni bun ne ọ te hin usi, emwa ni bun ne ọ te hin okpọmwa, emwa ni bun ne ọ te aro ẹmwata, emwa ni bun ne ọ te ahun si ẹre, iran bibi odẹ rhunmwuda emwa dan ne iran lele khian. Emwa dan ne iran lele khian. Emwa dan iran rre ya o. Emwi ne erha ọmwa vbe iye ọmwa ya bu ọmwa dee, wẹ ne a ghẹ rha, ne a ghẹ do yi, ne a mu egbe rrie otọ, ne a gha mu egbe rrie otọ, ne a tuẹ ọmwa ẹse, ne a rhie emwi ẹrrẹ, ne a rhie emwi ne ọ ma nẹ ọghọmwa, ne a ta ẹmwata ekeke ne a rhirhi la, ne a wu obọ, ne a wu obọ, ne a gua ru emwi ne igbọmwa, ne a tete egbe. Emwi ne erha ọmwa vbe iye ọmwa ya gie ọmwa uhunmwu, ọ gu ivbi Ẹdo hia, omuhẹn gha dee, ivbi Ẹdo hia, owẹ Ẹdo hia ẹre nọ. Emọ ne ọ ghi ladian vba, iran na ya fi ekhọe iran werriẹ. Ọse dan, ọ rre ototọ ẹre. Peer pressure. Ọse dan, ọ rre ototọ ẹre. Emọ ne ọ ghi ladian vbe owa ye na khian ne ọ rha, ọse dan. Ẹ i iran lele evba. Emọ ne ọ ghi ladian vbe owa ye na khian ne ọ tohoghe, ọse dan. Ẹ i iran lele vbọ ẹre. Emọ ne ọ ghi ladian vbe owa ye so, iran khian ne ẹ i ye obọ mu, ọse dan. Ẹ i iran lele a gbọgọdọ obọ. Ọse dan rre ya, a miẹn iran vbe sukuru, a miẹn iran vbe ori, a miẹn iran vbe isi iwinna. Avbe aghan na ye sukuru, ọmọ ẹmwẹ ọ vbe khama ọmwa wẹ ghe emwi na, ebe ne a tie rre, a khuẹ o, a i tie ẹre, a i gbẹn vbenian na, a mu a dee, ne irẹn miẹn ọẹn vbe a khuẹ o, agbọn khian wẹ re, a wẹ re, a i kpa vba rre, a i te sẹ owa. Akota nẹ na ya ku vbe a rhie emota nẹ, a miẹn ọse dan ne ọ khama ogieva ẹre, iran gba ye owa iwẹ vbene ne wẹ sukuru ne wẹ, irẹn gbẹn o, irẹn mwẹ ẹghẹ ne iran ya gbẹn ni o, ọ ni wẹ vbe gbẹn, wẹ lare ya gbe ovbi ikebo, ebọ o, wẹ lare na ya ku vbe ore, iya, wa wẹ na wẹ, okiekie aro wẹ, wa wẹ na wẹ, vberriọ, okiekie de ne ọ ya wẹ o. Irẹn tobọ irẹn ne ọ ta ne irẹn ma ru. Ẹdẹ a gbe vbe owiẹ na, wa rrie sukuru, irẹn ke do a mu ebe ni, ọ do a wẹ, eke ne iran si ewe na gbẹn, irẹn ma i yere, eke ne iran si ewe na, irẹn ma i yere, ẹ i miẹn ọmwa i nọ. Ẹghẹ ni ọ fila nẹ. A sẹ sukuru ẹdẹrriọ, a miẹn ebe ni viọ ladian. Emọ ya fẹ ne a ma gbẹn, ena tie homework ne teacher wẹ na gbẹn, ẹdẹ te rre, ọmwa vbe ọ tama iran wẹ ne iran hẹ wẹ vbọ, ne iran ghẹ gbẹn. Evba ni ude dan ke kpa. Evba. A rhe miẹn ghe ọmwa ni mu asan mwẹ ne ọ ya gbe ọmwa ne ọ ma ru, a vbe miẹn ihu iran ne ọ vbe kha wẹ, ọ gbe iran san, ẹ balọ iran. Ọ gbe iran san eva eha, ọ wẹ ma viẹ, ọ ma balọ iran. Ọ ya rhie ijodu ne ogieva ẹre, ne ọ vbe ogieva ẹre ghẹ gbẹn emwi ni, rhunmwuda asan balọ ọma wẹ, asan gbe ọmwa. Ude dan, ude dan, otu dan, ọse dan, ẹ ọ viọ ẹre khian, ọ mu ẹre khian. Emwa bun ne ọ te gha mwẹ iyobọ, iran ghi miẹn rhunmwuda ọse dan. Ọse dan ọ khama ọmwa na ghẹ mu egbe rrie otọ. Ọse dan ọ khama ọmwa na ghẹ winna. Ọse dan ọ rẹrẹ ọmwa na ghẹ ghi wẹ ọmwa vbe he. Ọse dan ọ rẹrẹ ọmwa na gua ọmwa vbe gbinna. Ọse dan ọ rẹrẹ ọmwa na gba khọ ọmwa vbe odẹ. Ọse dan ọ rẹrẹ ọmwa na ya ye emwi ne ọghọmwa. Ọse dan ọ khama ọmwa na khọn okuo, na ghẹ wẹ ọmwa. Ọse dan. How are we going to avoid bad company? Three little things I want to tell you to avoid bad company. We know now that bad company can lead to hell. It can lead to destruction. It can lead to jeopardy. It can lead to the ruining of people's lives. Bad company at any level, at any level. Whether as a young person, Whether you call it peer pressure from your elementary school students or high school students, peer pressure, whether you are imitating good friends or bad friends, they can lead to destruction. They can lead to the ruin of life. For you not to let bad company destroy your life, do this. Trust God. Life is given to us by God. Trust God that you have a purpose for your life. Trust God that God cannot give you evil instead of good. Put your mind on God. When people threaten you, tell them you are trusting in God. Even if you don't tell them, but you trust God, that God will thwart their evil plan against you. You don't have to obey every evil advice, every evil device, every evil pathway. No. Trust God. Number two, avoid evil. Avoid evil. You have good conscience. You have wisdom. You have intelligence. You know what is bad. Your parents have told you. Your teachers have told you. Your pastors, they have told you. You know what is bad. Avoid it. There is evil everywhere. Evil in high places. Evil in hidden places. Evil in open places. Evil in the popular side. You avoid evil. Evil is of the devil. Evil is not of God. Evil in anything, in cheating, in killing, in stealing, in fighting, in hating people, in corruption. Evil, evil, evil. Avoid evil. Three, reject negativity. Reject negativity. Bad company people, they go with the message of negativity. No, we can't do that. No, don't even waste your time. No, I ain't doing that. No, I have no time. No, I have no money. No, I'm tired. No, I'm traveling. No, count me out. No, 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 is what they say. They are negative about everything. Children who go to school, they have homework to do. They are bad children, bad company that will tell them it's not necessary to do the homework. I will still pass. I will still pass, and they may not pass. You don't go to high school. Their friends tell them not to bother to go to school. Waste so much time you go to school. Every day go to school. Pay money, go to school. I mean, they can do better things. They can succeed in life. They can play soccer and win. They can play basketball and win. They can play this. They will quote the names of people who have succeeded playing basketball. But those people who have succeeded playing basketball, they went to school. They went to university before they were chosen as those who can play basketball for their state or their country. Bad company doesn't like any good thing. You reject negativity. After you trust God and you avoid evil, reject negativity. Make effort. Make effort to reject anything negative. Anything negative. Open your mind, open your heart to the good things of this world. God made this world and he filled it with good things. Don't be negative about anything. Any new day is a no, no, no. Any new adventure is a no, no, no. Any new effort is a no, no, no. Any challenge is a no, no, no. You will not this, you are not that. Life is going. Life is going, passing you. A wẹ otu dan, ọse dan, ọ si ọmwa fi emwi dan. Wẹ a khian mu ẹgba dagbọn ruẹn mudia, emwi ne u ru. Ne okaro, u mu ẹtin yan Osa. Mu ẹtin yan Osa rhunmwuda vbe a dia agbọn na, Osanobua ọ ke emwi ye ọmwa rae. Emwi dademwi, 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 ne dọ a dọghe gha ru ne ọ na ma. Ẹ ne ọ na kulo, ẹ ne ọ na fuan, ẹ ne ọ na rhia, ẹ o. Osanobua, ọ viọ emwi ye ọmwa kẹga. Ọ viọ umamwẹ ye ọmwa kẹga. Ọ viọ umamwẹ ye odọ ọmwa, eso la obọ erha ọmwa rre, eso la obọ iye ọmwa rre, eso la akhara erha ọmwa ne ọ biẹ ọmwa rre. Akhara iye ọmwa ne ọ biẹ ọmwa rre. Ọ la eso la obọ ọmamwaemwi rre, eso la obọ avbe ohẹn rre, eso la obọ arriọba rre. Ne a ya ma vbe agbọn, ne a ya ma vbe agbọn, ne a ya ma vbe agbọn, ne a ya mu sọ, ne a ya mu sọ, ne a ya mu sọ. Ẹgie ọse dan rhie ruẹ hin odesi rre. Ne Osanobua rhie ya agbọn na ne ọ sẹ obọ, ẹgie ọse dan miẹn ruẹ ke emwa o. U mu ẹtin yan osa ọnii okaro. U gie avbe ọse ruẹ rẹn wẹ u mu ẹtin yan osa. A gu ma vbe ta ladian vbe unu wẹ, wẹ rẹn wẹ u mu ẹtin yan osa, Osanobua rhie obọ nọ. Emwi ne eke ne a na wẹ ne a ya rha ni, emwi ne a ya do viọ ni, ẹ ọnii ọkpa, ẹ ọre wa rre agbọn na. Da ma i do emwi ne viọ agbọn ima ma, ọ ma, u khama wẹ u mu ẹtin yan osa. Osa gha ye vbe rhie umamwẹ ne uwẹ. Evbare ne ọ ma khẹke na re, emwi ne ọ ma khẹke na gha, emwi ne ọ ma khẹke na rhie. A wa rhie, wa ye vbe ne uhunmwu ota agbọn ya fẹ, obọ rẹ vba rriọ wa ye, a ma i sẹ ọmwa obọ, agbọn ma i sẹ ọmwa obọ, oghe nọ, agbọn ye sẹ ọmwa obọ. Wẹ mu ẹtin yan osa. Ọnii ne okaro. Ne ukpoghe eva. Lẹ ne emwi khọ, lẹ ne emwi khọ, emwi khọ. Evil, emwi ne ọ khọ lẹ nẹ. Emwi khọ bun agbọn. Emwi khọ rre ehia. Ọrọre ne ibiẹka, ọrọre ne wanrẹn, ọrọre ne igbama. Emwi khọ, emwi khọ, emwi khọ, emwi khọ, emwi khọ ne ọ ma gba, emwi ne ọ ma gba, iro ne ọ ma gba, iro ne ọ khọ, iro ne ọ ghe esu, iro ne ọ ghe ebiebi, iro ne ọ ghe emwi dan. U lẹ nẹ, u lẹ nẹ. U sẹtin gha ma rẹn, Osanobua rhie ẹwaẹn ne ima nẹ. Ba ẹwaẹn de rre ọmwa vbe ọmwa kita mu ọmwa, emwi dan, emwi dan, emwi dan, a lẹ nẹ. A lẹ nẹ. E Bible tae, ọ wa vbe emwa dan ghẹ mu, iran mu orhiọn ye odaro ruẹ yọnyọnyọnyọ. Ọ wẹ ne uwẹ zẹ ye iran re. Ebi tan uhunmwu ọkpa uvbi iran, ọ wẹ zẹ ye iran re. Lẹ ne emwi khọ. Emwi khọ rre emwa ọse, emwi khọ rre etẹn, emwi khọ rre ore, emwi khọ rre ihu ọmwa, emwi khọ rre ọsi ọmwa. Lẹ ne iran. Iran gualọ ọma ne egbe iran. Eso gualọ ọma ne egbe iran ya li odi eke a ru ọma. Iran ka si ọmwa ni fi emwi dan. Iran bọ ọmwa ni ude dan. Iran tie avbe okhuo, iran tie avbe okhuo. Iran bọ ọmwa ni ude dan. Iran wẹ ne ọ gu iran ru emwi dan. Okiekie a rre, iran ya dọlọ ghe iran yi. Emwi dan ni iran ru ẹmwẹ iran sẹ owa o. Lẹ ne emwi khọ. Ne ukpogia, ghẹ kue ne hẹ o. Ghẹ kue ne hẹ o. Ghẹ kue ne hẹ o. Wa yọ ni kha. Emwa ni bun wa mu ẹdagbọn iran rhia rhunmwuda iran kue ne hẹ o. Vbe ọ re hẹ o, a sẹtin wẹ, ẹ gia ru, a i yo, hẹ o, ẹ ma, hẹ o, irẹn gualọ, hẹ o, irẹn mwẹ ẹghẹ, hẹ o, irẹn mwẹ ẹtin, hẹ o, egbe wẹ rẹn, hẹ o, ẹdẹ mu nẹ, hẹ o, ye ka vbe gbọ eyi, hẹ o, a miẹn emwi rhọkpa vbọ, hẹ o, ọ gha tie irẹn yọ, hẹ o, irẹn mwẹ ẹghẹ na vbọ ni, hẹ o, emwa ne ọ tie hẹ o, hẹ o, hẹ o, hẹ o, hẹ o, hẹ o. U lẹ ne iran wẹ ẹ kue ne hẹ o, ẹ ya agbọn ruẹn khian hẹ o, ẹ ya agbọn ruẹn khian hẹ o, ẹ gie hẹ o rhia ru agbọn, ẹ gie hẹ o rhia ru ọmwa, ẹ gie hẹ o rhia iwinna ruẹn ye obọ, ẹ gie hẹ o rhia emwi na ruẹ ye obọ, ẹ wẹ hẹ o. Iwinna rrọọ na winna, ya wẹ. Eke rrọọ na yo, ọ ma, gẹgẹ sẹ evba nẹ. Igho rrọọ na zẹ, ọ ma, ya zẹ ọghe mwẹ. Ẹ tie hẹ o, hẹ o, hẹ o, u te tie hẹ o, hẹ o, agbọn fo. Okpun wa Osanobua mu nuẹn, ẹ i su obọ. Rhunmwuda u mianmian o, hẹ o, hẹ o, hẹ o, hẹ o, emwi esi ne ọ ma ya fẹ. After you refuse negativity, something you must do. Fear not. Don't let fear overcome you. When you are three in your company and two say they are going to steal, and you say no, you won't steal. Leave them, avoid them, avoid evil, but fear not. God is seeing your way. God sees your decision. He will bless you. When evil opportunity pursue you, and you avoid it, fear not. God will bring your good to pass. Fear not. The Bible tells us to fear not. Many people could have done good, but they are afraid. They don't know what that man is going to do to them. They don't know what their friend is going to do to them. They don't know if they're going to be lonely. They don't know if anybody will pay for them. They don't know how they're going to get that money. Fear not. When you are on the right path, you are doing good, you avoid evil, fear not. Aim high. Aim high. Don't go and sit down and expect a manna to fall from heaven. You aim high in your life. If you are a businessman, aim high in business. If you are a student, aim high and aim at the A straight. A, the grade of A, the best. If you are in sports, aim high. Aim to be the winner of the sports. People who aim high, they will reap high reward. It is a game of life. But the thing is that bad company, they don't like to aim high, and they don't like their friends to be aim high. They don't like anybody to succeed in their presence. They will discourage anybody. They will stand on the way of anybody. Bad company. They themselves will not aim high, and they don't want others to aim high. Be determined. Be determined. When you aim high, be determined. Come rain or shine, be determined. Be out there to do what you know you're supposed to do. Stop loafing around. Stop looking back. Stop begging and begging and begging and begging. Stand for yourself. Build your character. God is the owner of this world. Stand up straight. Be determined to succeed. Where others are failing, you be determined to succeed. People have done it, and people will continue to do it, and you can do it. Don't yield to failure. Even if you fail, get up and start all over. You see, opportunity has lapsed, opportunity has gone, opportunity, there's something on the opportunity has gone. Again, now, when you wake up, it is morning for you. It is morning for you. I was 20 years old when I entered high school, class 1 high school. And I was 24 years old when I finished high school. The Lord God gave me a chance in this world, and I'm determined to make it, to study. I went from school to school to school to school to school, from college to college, from university to university. There is nothing that you yourself cannot do. And stop blaming the world. Stop blaming the situation. Stop blaming the circumstances. Yes, sir. Aim high. My old principal, high school principal, used to tell us that, "Oh, low aim is a crime. Low aim is a crime. If you aim low, you are committing a crime." D.T. George, of blessed memory. Aim high and be determined, be determined to succeed, to make it. And God will bless your effort. Wẹ ilẹ na mwẹ emwa dan nẹ, ghẹ mu ohan. Ilẹ na mwẹ emwa dan nẹ, u ma i danmwẹ hẹ, hẹ o, hẹ o, hẹ o. A de ọ wẹ, ghẹ mu ohan. Ẹ gie ohan muẹn wẹ yi, wẹ, do ma i gu iran rha, wa ya na miẹn igho ne uwa lo, Osanobua rhie igho nuẹn ne uwa lo. Do ma i to ghe, wẹ, ẹ ya ye ku ne uwẹ la owa, ọ ye la owa. Ghẹ mu ohan. Emwikemwi ne agbọn ta yọ egbe, emwikemwi ne a fi ẹghẹ yọ wa ro, ẹ sa i sẹ egbe wẹ, wẹ mu orhiọn yan sa, ghẹ mu ohan. Ukpogieva, ta aro mu, tẹn aro mu, ta aro mu, ghẹ ma ọzuotọ, ghẹ ma ọzuotọ. Ghe odukhun, ghẹ vbe sẹ rre. Otọ na gha khọ, ọ yọ gẹdẹgba na fo. Ta aro mu. Ẹ i re ebo ne uwa ye ni, eba na agbọn wa sẹ. Ẹ i re eba na agbọn sẹ. Iwinna ọkpa ne uwẹ wa winna ni nẹ, na na wẹ na gbe orhu na wẹ na na sa ne uwu kue. Ẹ i re eba na agbọn sẹ. Ẹ ọ nọ kpọ wa iwinna ọre agbọn na. De okhuo na rhie nọ, de ọdọ na wẹ nọ, ne ọ wa kha wẹ wẹ fo nẹ ghẹ, u ta aro mu, ẹ i re ọkpa rre agbọn na. Ẹ vbe rinmwian Osanobua, ta aro mu. Osanobua rre ẹkete. Ẹmwẹ agbọn wẹ, wẹ ta aro mu. Wa ta aro mu nẹ, wẹ sikhua. Wẹ sikhua, be determined. Wẹ sikhua. Wẹ sikhua, odẹ ne uwẹ a la na, ne uwẹ na ye kankankan na, ẹ wẹ ọkpa i ka la. Wẹ a vbe la na, ma vbe a vbe la, wẹ sikhua ne u la ẹse. Sikhua, u rhie ukpọn gba, rhie ukugba gba. Wẹ i tu wa mu sọe, u gele mu sọe. Ivbi Ẹdo, wa ghẹ ghi kie abọ rre gha agbọn. Ya ohiẹn oyi rre, ya ohiẹn yahoo yahoo rre. Ya ohiẹn ogberhu rre. Ẹdọkaegbe. Wẹ gha la odẹ na la ẹse, wa miẹn furre, wa miẹn efe, wa miẹn agbọn. Odẹ ne uwẹ la khian na ne ọ ye kanyan na, ẹ wẹ ọkpa i ka la. Wa vbe la nẹ, ẹ wẹ ọkpa ọ ye vbe la, ọ ma vbe ya vbe la. De emwi ne ọ ma miẹn agbọn dẹ. Wẹ sikhua. Ẹ oyi vbe ogberhu ọkpa ra wa, ofure ọkpa ra agbọn. Wẹ sikhua ne u ru emwi esi. Emwi esi vbe do wa wọ vbe do suọbọ. Emwa ne ọ wẹ na dẹdẹ winna na na erhunmwu erhunmwu, eba ma deba hiehie. Sikhua, a sikhua mẹ, a di kpọngba. Ẹdẹ egbe kpaegbe. Ne u kpa o, ne u kpa kọn, ne u kha nuan wọ. Ọ ghẹ dẹn dẹrriọ. Ẹdẹ gbegbe ne ọ gbe, a ya khuan ya agbọn. A ya khuan, a ya khuan zẹkọ. Sikhua, amẹ arhọ la wẹ re, ovbi ayunmwu la wẹ re. Winna ke owiẹ do sota do winna, ẹmwẹ ba gbọn ma ma wẹ. Ọmwa ne wẹ ra ma wẹ, Osanobua biẹ yọ dẹrẹ. Wẹ na mwẹ orhiọn ne ọ gba ne ọ ma, uwu orhiọn ọmwa ya wu emwi ne Osanobua wẹ na ru. Ẹ wẹ bo. Ghẹ tin ghẹ lọ. Wẹ emwi ne Osanobua wẹ na ru agbọn na, u wa ma vbe agbọn na. Emwi ọkpa i rrọọ ne ọ mudia sẹ wẹ, vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua. Isisẹ, wẹ sikhua. Ekene ovbi na lele egbe iran lẹkua, wẹ mudia ne uwẹ, nene emwi ọ wẹ ọmọ. And lastly, choose good friends. Mind the friends you keep. Put them on the scale and weigh them. See the kind of people that they are. Are they dependable? Are they truthful? Are they honest? Are they hardworking? Do they look to the future? Choose good friends. People who just loaf around, who have no goal, no aim in life, don't move with them. Don't be in their company. If you are married, mind your business. Mind your marriage. Those who don't believe in marriages, don't go with them, because they will trivialize their marriage opportunities, and the marriage will come to nothing. Don't be like them. Don't take their advice. Live by the word of God. Pursue virtues. Pursue virtues. Virtues are the good things of life, the good ways of life. Love, hard work, truthfulness, trustworthiness, good goals. Pursue the virtues of life. God will bless what you do. God will bless the works of your hand. And lastly, be wise. Be wise. Wisdom is a principal thing. Be wise. Sit down and think. Read the Bible, read the Proverbs from chapter 1 to the end. You become wise. You become understanding. Emwi ne uwa ru ọre, uzẹ ọse ne ọ ma, uzẹ ọse ne ọ ma, ẹzẹ ọse dan, ẹ lele ọse dan lele. Ọse bun vbe agbọn ne ọ ma na rrọọ vbe uwẹ a zẹ. Uzẹ ọse ne ọ ma. Ne ukpogieva, u lele emwi esi, u lele emwi esi, gha lele emwi dan. Ẹ lele odẹ dan. Emwi esi vbe emwi dan, iran ọkpa. Wẹ emwi emwi esi. Ẹ deba emwa dan vbe emwi dan. U lele emwi esi. Odẹ eva rre agbọn na, ọ ghe esi rrọọ, ọ ghe dan rrọọ. Wẹ lele ne ọ ma nọ rrọọ. Ne ukpogieha, u gha lo ẹwaẹn. Gha lo ẹwaẹn. Gha lo ẹwaẹn. Emwikemwi ne ọ ru, mudia tota, ne u ru ẹdinmwi. De u mwẹ ẹwaẹn ne Osanobua ne ọ rhie nuẹn, Bible ta, ọ tae. Ọmwa ne mwẹ ẹwaẹn, wẹ ne ọ nọ Osanobua ne ọ rhie nẹ. Solomon, ovbi ọkhan gha nọ na nọ Osanobua ne ọ rhie ẹwaẹn nian, Osanobua na rhie ẹwaẹn nẹ, ne ọ ya gba ọgha rrie ọba ne gẹdẹgbẹ. Wẹ lo ẹwaẹn, wẹ lo ẹwaẹn. Ogieva wẹ ne ru na ru emwi, ọ tama mwẹ wẹ irẹn ru, wẹ wan, ọ gha kpa nẹ, ya ru emwi esi ne u ru aro. Ogieva wẹ ne ọ ma, okhuo ne ọ ma die owa ọdọ ya, ne ọ ma ne ọ die owa ọdọ ya, ọ bu owa ọdọ dan. Ọ wẹ, a kha ne vbe de ne ikpia, ma ye le evbare ne ikpia, ẹ tobọ, ẹ de evbare vbe buka, ọ ta yo, ọ ta rre, ọ ye diandiandian. Wẹ di wẹ ya ghe ogiẹkpa ọkpa nẹ wẹ, no, wẹ họn emwi ne ọ ma, wẹ họn emwi ne iye wẹ tama wẹ, wẹ ru emwi ne ọ ma, wẹ wa. Ne ọ winna sẹ de vbiẹ, irẹn ho ne irẹn vbiẹ na dẹgbe o, irẹn te yin iwinna dẹgbe gbe, ne ọ fe fo ọmwa, ọ ye ẹmwẹ te gbe, wẹ gie ọ tọghe nọkpa nẹ, wẹ rhie emwi ne u ku gbagba, ọ gha rhie iwinna. Avbe emwi eso na ta ghe nẹdẹ ne ọ ma gba, ẹ lele ọnii, ma oyọ wẹ. Lo ẹwaẹn. Emwi ne a guan kan ẹre na ọrọre, wẹ mu agbọn ruẹn mudia. Ọse dan, ọse dan, ọ rhie ọmwa fi emwi dan, ọ miẹn ọmwa uyinmwẹ esi. Ọse dan bun gbe vbe agbọn, Ẹdo wa lele ọse dan. Ivbi Ẹdo hia fẹẹrẹ ne ọ rre school ne okaro, ọ rre school ukpo ne ogieva, ne ọ rrie university, ne ọ rrie ẹvbo ebo, wa lele ọse esi, wa lele ọse dan. Wa i si Ẹdo vbe odieke, wa i si egbe uwa vbe odieke, wa i si ẹgbẹ uwa vbe odieke, wa i si ẹvbo uwa vbe odieke. Lele ọse ọghe esi, ẹdẹ gbe nẹ Ẹdo, ẹdẹ gbe nẹ. So by all my Edo people, choose good friends. Don't go with bad company. They are deceitful, they are evil. The Bible says, if evil people, if they pursue you, don't consent. Run away from them. And God will bless every effort you do in this world. In the name of Jesus Christ, the Son of God. Amen. Emwikemwi ne ima ru vbe agbọn na ya fẹ, Osanobua fiangbe ne ima, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ibude ọghe ẹdẹ nẹ na, erriọ sẹ. Wẹ mu agbọn ruẹn mudia. Ẹ i kpa rria vbe tobọ uwẹ mu mudia na vbene uwẹ rre agbọn na. Wa vbe tama uwẹ vberriọ. A miẹn emwi ne a ru ẹse ne ima. A miẹn emwi ne a ru ẹse ne ima. Osanobua rre ẹkete. Ọ gha rhie afiangbe nuẹn, ọ gha rhie afiangbe ne imẹ. Osanobua rhie afiangbe ne ima ne Ẹdo hia fẹ, isẹ. Whatever we do well, God will bless it. We should avoid evil and pursue virtues, pursue righteousness. Avoid bad company. Avoid bad peer pressure. Do the right thing. You have a chance to do it. And God will support you and bless the works of your hand. In the name of Jesus Christ. Amen. We'll see you. That's the advice for today. We'll see you on Friday. We're not going to send you any reminder. Come at the same time on Friday. And we shall learn more of Edo adages, Edo values. Ma vbe tọghe ẹre na nẹ, I ya khuẹ vbe nọ de Friday. A dee, ma i vbe gbẹn obọ vbe de ẹtin uwa, ẹ o. A dee na vbe do tọghe Ẹdo. U ma mwa agbọn ẹre hia khian o. Osanobua deba ima hia fẹ, isẹ. Wa ne ọ rre ẹvbo ruẹ ẹse, enọ ma give, koyọ, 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 koyọ. Happy new month o, uki ọgban vbe la ẹre na, ma ka ta nẹ sin. Cynthia Osaro, koyọ, ọ bokhian o. Rita Asemota, ọ bokhian o. Tapsy Jazz, ọ bokhian. Etiosa, ọ bokhian. Richard Osunde, wẹ wa ka rre ẹre na, wa hia, ọ bokhian. Owa uwa do, ovbi baba do, wa vbe iye do, wa dee, ọ wa ma ọgba ne uwa o. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ. Ekhe ni rre owa, wa be wa ro ne uwa tota da ehọ, avbe erha kevbe avbe iye, Osanobua fiangbe uwa o. Wa ni wan hia fẹ, wa tọ ni ima ga. Osanobua rhie ẹdẹnẹtan ne uwa o, ne ọ furre. U ma mwa agbọn na ne uwa lele khian, wa gie egbe wọ uwa o. Ma agbọn wa la, ya mu agbọn na ye otọ. Ọfumwegbe gha gu uwa rrọọ o, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọ vbe khin ya khuẹ, wa koyọ, wa vbe baba do, wa vbe iye do. Bye bye.